Ya recibí llamada el barrio Capitán del Santa María Los Eli Ángeles desde la alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar, que tamanda según descansa con el operación del un carnaval na di ila barrio. A según con Ángeles, el razón amo kay tasale bien estorbao el mga gente na lugar por causa kay alboroto el máquina del cuantos mga amenities na carnaval, especialmente al llegar el noche. Ta opera según el carnaval hasta medianoche, pero el videoke hasta a las 10 lang del noche. Actually, anante reciben también man yung report, yalaman también mga ele, yablale conmigo na si kay yung blatter le por casa con este operation de carnaval. Si habla kita el noise pollution, no, si di noche. A según con Ángeles, tiene permiso desde el City Hall el carnaval para operar por 3 meses y esperanza según termina este permiso na otro mes pa. Pero por causa según con el orden del alcaldesa, tali el posibilidad para cerrar con el carnaval antes pa e termina el de este permiso. Lama yung meeting both na Doberman compound pati na Pasita compound. Same with the police and the owner of the carnival. Mientras tanto, y habla si Ángeles kay pabor ele para tener un carnaval na di ila barrio. A ver para tiene también donde puede recrear el de su mga constituentes, especialmente el mga bata. Pero no hay según ele cosa puede hacer si mismo el alcaldesa o si el mga gente ya apiki na carnaval, el tapidi para sehraya con este. Para kumingo pabor yo kay siyempre carnival gayod. Pero tiene limitation lang tamin na mo sa el man control, no, man control el habla kita el games na pati el si tanaboroto ba si ligay ka di noche debe tiene time na man akil sila. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.